Amis de la presse, bon apremidi. Bienveni pou sa konferans de pres ki nou pe fer zordi. Laplatform Pa Tous Nou Pansion 60 an inn dibout apre bidze. Avan mo pou koumanse, avan mo pou koz lor sa platform la, mo anvi zis dir zot, a okenn moman nou pa la pou reklam demision ki ke se swa. Nou pa la pou reklam demision gouvernman, nou pa la pou reklam demision okenn personalite ki finn amenn sa bidze la, ki finn fors sitwayin pou al delavan avek sa pansion 60 an la. Pansion 60 an, se enn drwa aki, se enn drwa iniversel ki existe depi lontan, e nou, nou pa dakor avek sa. Nou finn aprann ki le gouvernman pe pans pou koz lor la, parski sa tole ki zot pe gagne dan le social media, dan piblik, kot pe ariv, sa gouvernman la inn vinn inpopiler avek sa sistem la. Donk, nou pe aprann osi ki sa gouvernman la pe esey fer siblaz bann dimoun ki malad, bann dimoun ki pa kapav travay la ou 60 an, ki pou donn zot. Me non, nou, nou dir non, pa tous nou pansion 60 an, pwin a la lign. Nou pa la pou negosie, nou pa la pou fer nanye. Me o nivo lorganizasion de platform Pa Tous Nou Pansion 60 an, nou pe desid pou fer enn manifestasion pasifik samdi le 21 zin, de 11 er a 13 er. Nou pe koumans pran depi Arab Town, nou pou koumanse 11 er, e nou pou fer enn lamars pasifik, nou pou al ziska Plaza. Vi ki nou gagn nou permi avek lapolis, nou gagn nou fe ver, e kamarad Bruno pou explik zot enn tigit kouma sa pou deroule. Me la, mo kapav dir zot, ena omwin enn kinzenn organizasion ki fini kontakte nou. Nou ena trwa organizasion sindika, nou ena bann platform sitwayin ki la, ki pe ed nou. E biensir, sa organizasion, sa mars pasifik la, li pe organize par Pran Kont Lepep, etan done ki mwa, mo so prezidan, e le vis-prezidan, se Lindsay Marion, la sekreter, se Marie Oseni. E nou ena lakolaborasion, biensir, de nou kamarad Bruno de Ansam Sitwayin. Nou ena osi bann prezans kouma Nishal Jairam, Sanjeev Teeluckdharry, bon, kouma Raouf Khodabaccus. Mo pou pas zot laparol, kamarad Bruno, li pou donn zot plis detay kouma sa pou travay. Bon apremidi, bann kamarad lapres. Mersi pou zot prezans. Nou konba Pa Tous Nou Pansion, li'nn pran nesans parski lasoufrans pena kouler, lasoufrans pena laz e lasoufrans pena relizion ni parti politik. Nou konba, nou'nn touzour fer li kan ena enn koz, kan ena enn sitiasion inzis, kot dimoun pou soufer, nou'nn touzour pran pozision. Nou konba zordi, se pou retablir pansion a 60 an. Nou pe dir retablir pansion a 60 an e pa tous pansion iniversel, se enn drwa aki. Li form parti welfare state. E sa, fode pa touse. Ena bann lezot fason ki kapav fer pou ki met kas dan lakes, pou kapav finans bann pansion bann personn apartir de 60 an. Dayer, nou'nn fini fer propozision la. Nou, nou pe ouver enn lign de kominikasion e osi nou pe dir le gouvernman revwar zot desizion e cancel sa toukour. Nou pe fer kiksoz dan lavwa diplomatik. Nou pe sorti le 21, me nou pa pe reklam okenn demision. Me si zot pa et alekout, ki vedir se le gouvernman ki pou pous nou al demann zot demision si zot pa ekout lepep, si zot pa ekout nou. E sa, li inportan e li bien kler. Nou lamars, nou ena boukou kamarad ki pe donn koudme. Ofiramezir, ena kamarad ki pe pran kontak, kouma kamarad Sanjeev Teeluckdharry, kouma kamarad Raouf Khodabaccus, ena, nou pe gagn mem soutien kamarad Ivan Bibi, mem si li pa pou la fizikman. Me nou ena boukou bann kamarad sindikal, kouma Fezal Ali Begum, ki pe donn nou koudme osi. E kouma zot trouve, se enn konba de zistis pou lasosiete morisienn. Azordi, ena boukou bann housewives, bann dimoun ki travay leswar, bann dimoun ki, bann handy worker, e mem bann personn, donk, ki travay dan biro, ki sibir bann arselman, e osi bann overload de travay ki pou, enn moman done, ariv 60 an, li pa pou kapav kontigne. Dimoun souvan dir nou, be, alexteryer, 65 an, be pran pansion. Me eski alexteryer, zot travay otan ki a Moris? Alexteryer, mo pran lexanp, an Frans, zot travay 40 er de tan par semenn. Zot saler, li diferan. Zot kouver par bann diferan desizion sosial ki ed zot dan zot bezwin. Me Moris, nou pena tousala. Fode nou konpar seki konparab. Moris, ena bann personn ki pli vilnerab, ki pe bizin sa larzan la. Pou aste medsinn, pou aste medikaman, e ena serten medikaman ki zot bizin fer vini depi La Réunion, parski pa gagn li isi dan nou bann farmasi, mem a lopital. E sirtou, gouvernman osi ti prevwar, ti dir pou donn medsinn gratwi sa bann dimoun la, me ziska ler, zot pa'nn gagne. Donk, gouvernman bizin pran an konsiderasion tou sa. Nou pe donn enn pwin de randevou a Arab Town. Donk, nou pou et, nou prezan laba depi 10 er, me pou nou kapav akeyir zot e zot vini. Li inportan ki zot konpran sa konba la, li konsern nou tous, hein. Konba la, se pa zis bann dimoun kouma Bruno Laurette, Loki, Lindsay Marion, e Marie Oseni, le group Ansam Sitwayin, e Ingrid, non, se konba la, li konsern tou dimoun, sakenn de nou, parski pe inport laz ki ou ena, sa 5 an la pou inflie lor ou pansion. Donk, nou, nou pe dir retourn li, e ki donn sa bann dimoun la, sirtou respekte zot dignite. Ou kone, bann gran dimoun, li travay ziska 60 an pou le bien-être du pays, pou amenn pei la kot li ete. Pa akoz bann dimoun ki, kouma nou pe dir, ki dilapid fon ou ki ena move zestion a latet di pei, ki bann sitwayin ki bizin peye. Non, respekte zot dignite, respekte zot laswer ek zot disan ki zot verse pou travay e pou sa pei la. Mersi boukou. Mo pas zot kamarad Lindsay Marion. E bonzour lapres. Ok. E bonzour lapres, bonzour les internautes. Bon, vwala, nou finn regroupe lor sa platform la, zis pou kapav fer antann nou lavwa. E lavwa, se dir pa tous nou pansion 60 an. Bon, seki finn tous mwa, bann kamarad, e ki vwala, se matin, a Saint-Jean, mo finn trouv enn dimoun lor bus-stop, mo pe koz ek li, mo dir li ki pozision. E vwala, li dir mwa koumsa, get sa, misie, ou kone, be, sa fer 30 an ki li pe travay dan Saint-Jean, dan simetier Saint-Jean. La, li dir mwa koumsa ki vwala, li res 2 an pou li pran so retret, li pou gagn 60 an, e li dir mwa li trouv sa tris, li dir mwa li dekouraze. E ou panse ou mem la, ki kalite ou pe gagn bann kri di ker. Be mo panse, mwa, pou mwa personelman, ki gouvernman limem, li bizin koumans par limem avan. Redwir bann depans parlmanter pou koumanse. E dayer, mo panse ki zot mem zot ti dir ki Pravind Jugnauth alepok ti ena boukou pouvwar e li fer boukou depans. Ala ki mo pou donn zot enn lexanp set fwa si. Eski ou panse ou mem ti bizin met enn stati dan Caudan? Ou kone komie sa inn kout ou? Be si sa bann parlmanter la koumans par eliminn enn tipe zot bann depans siperfli ki zot pou fer, be lapopilasion pa pou soufer. Mo donn ou enn lexanp ankor, get ou trouv transpor gratwi. Get gouvernman ki kantite larzan pe depanse dan transpor gratwi. E depi lontan, dimoun pe dir zot res lor bus-stop, gouvernman pa le fer nanye. Mo demann mwa kan le gouvernman pou atak sa problem la. Enn problem ki, vwala, olie zot pe ed lapopilasion, zot pe ed plito bann dimoun ki ris. Se lakonpagni ki pe ankes gro gro larzan. Be vwala ma kestion, nou la, nou pou menn sa batay la, e nou donn zot randevou le 21 juin a 11 er. Vini an gran nonb, e nou fer tann nou lavwa, e mersi. Ok. Ma ser Marie, kapav koz enn tigit. Bonzour bann kamarad zournalis, bonzour bann internot ki pe swiv nou. Mwa, se Marie Oseni, sekreter o sin de lasosiasion Pran Kont Lepep. Nou finn toultan milite pou ledrwa imin. E setansi, nou gagn boukou doleans de lapar bann sitwayin ki pe plegne par rapor o pansion, rehaussement de l'âge de la retraite. E mo panse, sa inn res enn gou amer dan zot labous apre le bidze. E dan mo lantouraz, boukou dimoun inn vinn koz ar mwa parski zot sipozeman zot pou al a la retret lane prosenn, me zot pou bizin atann ankor enn an. E mo pa trouv sa zis. Sa bann dimoun la inn travay depi laz de 18 an. Ena dan lagrikiltir, ena travay ouvrier. Donk, o sin de lasosiasion, nou deside pou pran pozision pou milit pou sa koz la. E mo invit zot, lapopilasion, desann an gran nonb. Nou bizin zot pou zisteman pou fight pou sa koz la. Mersi. Se nou pa kamarad Ingrid. Bonjour à tous les amis de la presse, merci d'être venus aujourd'hui. Alor, azordi, kouma tou mo bann koleg, nou bien, bien an koler avek sa desizion ki gouvernman inn pran la. Li enn sok, e li enn sok pou boukou dimoun. Zot bizin kone ki dan Moris, zisteman, bann dimoun, ena ki fer bann travay bien, bien hard, kouma lor enn santie, kouma mason, dan lepor, li kapav boulanze, sofer bis, carer, mo pa pou kapav sit tou bann job ki ena, aster dan biro osi, ena boukou presion, ena depresion. Apre nou tou kone ki avek Covid, ena boukou dimoun ki'nn tom malad. Nou kone osi ki medikaman kout ser, lavi ser, e sa kas la, li pou ed tou dimoun pou kapav respir enn tigit. Alor mwa, mo anvi donn enn mesaz a nou Premie Minis, Misie Navin Ramgoolam, ou bizin revwar sa desizion la, parski kan inn gagn eleksion, si ou ti met sa dan ou manifes, mo pa krwar ki boukou Morisien ti pou vot pou zot parti. Aster, enn mesaz a tou bann Morisien, de tou le parti, ke se swa parti ki nou kone ou extra-parlemanter, nou bizin join ansam e montre ki nou an koler avek sa desizion la. Donk, le samdi 21 zin, nou atann zot apartir 11 er Arab Town, a Rose-Hill, e nou pou marse ziska Plaza. Vinn an nonb, zenn, mwin zenn, nou tou konserne. Mersi. Taler la, kamarad Bruno inn koz enn tigit lor travayer ki travay, ladiferans ant travay morisien ek travay etranze, fasilite ki gagne. Les mo dir zot enn zafer, nou dan enn pei tropikal. Nou to imidite, li depas 70 poursan. Alor ki dan enn pei tanpere, li to imidite, li pa mem 30 poursan a 40 poursan. Ladiferans kan ou travay, ou fatige vit dan bann pei tropikal. Alor dan bann pei tanpere, pli ou travay, pli ou ena lafors ki ou kapav fer, parski sa to imidite ki ou gagne la, li fatige. Boukou dimoun pe pran lexanp ki dan Zapon, ena travay ziska laz 70 an, dan lezot pei, 65 an, 68 an. Mo demande si sa travayer ki travay mason, ki boukou bann kamarad ki travay mason vinn kontakte nou. Mwa, Bruno, zot tou ki la, bann sofer bis, lakalite imidite, saler ki pe gagne, transpirasion, malad ki ena avek sa bann moustik ki gagne la. Me nou pa kapav travay plis ki 60 an. Sa mem, mo pe dir, ladiferans ki ena ant enn pei tropikal ek enn pei tanpere, li bien enorm. Ou kapav al travay dan Kanada, dan Lerop, ou kapav travay ziska laz 70 an, 72 an, pena problem. Me a Moris, ou pa pou kapav. Parski nou antoure ar lamer e nou to imidite, li depas 60, 70%. Si kamarad Bruno anvi azout kiksoz, sinon mo pou pas zot, to pou koze, lerla nou pou pas zot laparol pou zot poz zot kestion. Mo lans enn apel ansam avek bann kamarad Pran Kont Lepep, Julie Vranckx, ena osi bann kamarad kouma Fabrice Richard, ena dot personn ki avek nou, kouma mo dir, bann avoka ki ti pou donn nou bann koudme osi pou nou amenn bann kes ankour si nou bizin ariv sa staz la. O non de tou sa kolektif la, mo lans enn apel a tou bann sitwayin morisien. Sa konba la, li enn konba, ankor enn fwa mo dir, pou tou dimoun. Sa konba la, li enn konba sitwayenn pou sak Morisien ki pena okenn kouler. Mo repet li, li inportan ki nou konpran sa. Ki ou ti vot gouvernman, ki ou ti vot indepandan, ki ou ti vot extra-parlimanter, zot tou, nou tou dan mem panie. Nou tou pou sibir konsekans pansion a 65 an. Sindika pe fer so travay, nou, nou fer so travay, nou travay avek osi bann diferan manm sindika. Lapolis osi pou prezan, lapolis osi pou donn so koudme, e mem ena bann, dapre mo ransegnman ki mo'nn gagne osi avek kamarad Loki, ena mem bann lapres internasional ki pou vinn kouver sa lamars de Rose-Hill la. Donk, antrot, taler mo pa kone si kamarad Loki pou kapav dir zot li, me ena bann lapres internasional ki pe swiv sa. Donk, nou apel, ankor enn fwa, Premie Minis, tir sa retret a 65 an la. Nou pa pe dir koumsi al travay lor la, donn opsion, nou pe dir pa tous pansion 60 an. Donk, li osi kler ki sa. E nou, nou dir osi, san lapres, nou pa pou kapav fer mesaz la pase konvenableman. E nou fer enn apel osi avek bann kamarad de lapres, pas nou bann mesaz, parski li konsern zot osi sa. Zot osi pou gagn 60 an, e zot osi zot pou afekte par sa desizion di gouvernman la. Li enn, kouma dir, li enn sitiasion, li enn konba nasional. E li inportan ki tou dimoun partisip ladan. Kifer nou finn swazir Arab Town, a Plaza? Zisteman, pou nou pran konsiderasion ki ena osi bann personn aze ki pou rezwenn nou e ki pa forseman zot pou fer enn long parkour. Me zot prezans li pou sinbolik, parski zot prezans se bann personn ki pou afekte dan limedia, ki vedir apartir de 58 an a monte, se zot ki pou et afekte dan limedia e toutswit avek sa sitiasion la. Donk, mo apel ki mo pe lanse, ini anou, nou vinn enn sel e nou fer gouvernman tir sa konpletman dan bidze. Mersi boukou. Si zot ena bann ti kestion, zot kapav poz nou e nou pou reponn zot volontie. Presizion, donk, nou dir le 21, lezotorizasion tou fini clear, tou korek? Nou fini gagn permi lapolis, nou gagn lotorizasion pou fer nou manifestasion. Zis presizion, nou dir, savedir ki pou zot se retir laz de 65 an, revinn a 60 an, e dan sertin bann dimoun pe dir petet vinn avek bann konsiltasion, tousala, ki zot panse de sa la? Mo zis anvi fer zot resortir, nou, nou la selman pou dir pa tous enn drwa ki deza existe. Vinn lor latab negosiasion, vinn lor, sa pa pou aport nanye, parski gramatin mo tann dir sa pe pas dan Konsey de Minis, kouma ou okouran, ki zot pe vinn delavan avek bann siblaz. Mo donn zot enn lexanp. Dan le promes elektoral ki Lalians Sanzman ti dir li pou donn internet gratis. Efektivman, dan le bidze, inn done. Me pou kisannla inn done? Inn donn 3500 fami ki anrezistre sosialman. E fer ou kone, kan ou pou al anrezistre sosialman, enn de bann kriter, fode pa ena delo, kouran dan ou lakaz. Me si pena kouran dan ou lakaz, kouma pou gagn internet? Donk, pe fer tousala. Alor, se nou, nou la pou dir, pa tous nou pansion 60 an, pwin a la lign. Me mo fer enn apel. Merkredi, nou pou ena enn konferans de pres elarzi isi a 11 er, kot tou bann stakeholders, tou bann organizasion ki pe vinn donn nou koudme, zot tou pou prezan la a 11 er e nou fer enn lapel. E dayer, nou deza ena bann lapres etranzer. Mo remersie sa bann kamarad zournalis ki finn fer nou gagn sa bann la, e nou pou ena osi bann drone, kot nou kapav fer bann ti kouvertir, e nou atann ki lafoul la li vini. Parski pa bliye, se enn lorganizasion bien minisie, bien trankil ki nou pe organize. Nou pa le okenn drapo politik, nou pa le okenn drapo sindika, nou pa le okenn drapo okenn mouvman. Sinpleman, si ou anvi vini, amenn ou paviyon morisien. E vini, napa tous nou pansion, parski sa, se enn lamars sitwayin, se pa enn lamars sindika, se pa enn lamars politik. Ok. Donk, peti kestion, zisteman. Donk, nou trouv CTSP osi pe organiz enn lamars, an sasan ki Bruno Laurette ti enn parmi bann dimoun ki ti ede a rasanble lepep apre Wakashio. Me zisteman, kifer pena enn sel lamars? Eski ena bann konsiltasion avek CTSP ek bann lezot sindika? Les mo rakont zot enn zafer. Landime ki finn ena sa lanons la, Pran Kont Lepep ti desid pou organiz sa manifestasion. Nou ti lans enn lapel a tou bann mouvman sindikal, a tou bann. Me ena bann kiksoz ki nou pa dakor. Ena bann kiksoz ki nou pa dakor. Nou dir se enn lamars sitwayin. Si ena dimoun pe dir zot pou vini avek zot paviyon, avek zot bandrol, avek zot organizasion, zot non, me nou dir nou pa dakor ek sa. Aster si zot anvi, parski sa se enn lamars sitwayin. E nou konpran ki ena bann sindika ki ena atas zot politikman, kouma ou trouve ena ki dan gouvernman zordi, pa pe kapav koze. Hein? Ena sindika ki ti pe fer bel bel tapaz konsernan tou, hein, konstitision, sanzman konstitision, plan. Zordi pe res trankil, dan 6 mwa, nou sipoze pou fer lapel pou fer sanzman konstitision, lor drwa de vot. Kote inn ariv al lor 7 mwa, pena nanye. Alor sa, mem lorganizasion Pran Kont Lepep, mem Ansam Sitwayin, pa pe met zot bandrol. Vwala le bandrol ki inportan, se pa tous nou pansion 60 an, pena. Me malerezman, bann la pe anvi vini avek zot bandrol, avek zot, me sa nou pa dakor. Ou anvi vini, vini ek ou paviyon Moris, se tou. Met enn kouler blan ek enn triko nwar, se tou. Bon, autre question, peut-être adressée à n'importe qui. Justement, minis titel, minis Sekirite Sosial, se Ashok Subron. Yer, Rama Valayden inn lans enn apel a Ashok Subron pou ki li pran pozision. Donk, ki zot pozision, ki zot apel a Ashok Subron, zot? Parski se so responsabilite pou vinn dir eski ena reform, eski se li ki propoz sa reform la? An desam 2024, ti ena 175 travayer ti fou deor. E sa 175 travayer, zot pou bizin kone dan ki konpagni, sa 175 travayer ki ti fou deor la, ZWF ti zot sindika. Pa ti tann enn mo de misie Ashok Subron. E bann la ti al get misie Ashok Subron pou gagn zot lapey, pa'nn gagne, ziska zordi zot pe met kes lakour. E zordi, ou trouv bann travayer inn deor dan bann sekter paritatik, ou pa'nn tann misie Ashok Subron koze lor la. Donk, pou mwa, se enn gaspiyaz de tan. Kan ou al koz misie Ashok Subron, li ti bizin premie dimoun limem pran pozision. Me li res trankil. Me poukwa, hein? Kifer nou bizin al diskit avek li? Nou al diskit, nou dir, dan plas nou al diskit avek lesin, nou al diskit avek Lesegner direk. Bon, ena enn zafer ki mo fer resortir, ki, vwala, sa fer enn semenn ki zot inn donn sa prezantasion di bidze la. Bon, zordi se vandredi, misie. 7 zour finn ekoule. E la, zordi, zot pe zwenn, fer enn komite ministeryel pou zot revwar. Me gouvernman pa kapav vini ek sa bann sistem, on va dir, anfantin, se eseye, la get tandans, ki lapopilasion pe, me non, zot bizin arete ar sa. Lapopilasion inn vot zot, zot bizin kone, avan zot pran desizion, zot konsilte, ti dir, bizin, nou, vwala, nou platform dir, laprosenn fwa, kan ena bann desizion koumsa, bizin fer enn referandom. Arete sa bann zistwar la. Nou pa kapav vinn perdi nou letan, nou isi, a sak fwa. Nou bizin kit nou travay, nou vinn la. Ok, misie? Nou pas sa mesaz la o gouvernman, ki ekoute seki nou finn dir azordi. Vwala, mersi. Kestion ankor? Sinon, konsernan le bidze, eski zot inn eplis le diskour, zot inn bann lezot anomali ki... Bon, ben, le bidze, nou pe konsern zis enn sel zafer dan bidze la. Nou pa la pou, ena boukou bann kiksoz anomali ki kamarad mem, nou pou vinn la dan enn lot platform. Platform zordi, se pa tous nou pansion 60 an, se tou. Non, li inportan ki nou fokis lor enn main konba. Kone, kan nou get, si nou bizin eplis le bidze la, ena enn ta problem ladan. Dakor. Ok, donk, le bidze la, ena enn problem an limem. Ok, donk, ki ve dir, si nou bizin dan bidze la, sa ki tem ki nou pe eplise, pou ena enn issue. Ok, donk, nou, nou prefer fokis lor seki prioriter, ki tous lavi tou dimoun. Se le pansion. Pansion azordi, mwa, mo dir zot, se enn drwa aki. Kouma nou tou nou repete, se enn drwa aki. Donk, pou tous enn drwa aki, ti bizin ena enn konsiltasion, diskite, parski ena lavi plizier personn ki et afekte par sa desizion la. Donk, se pa enn bann zafer ki nou pran opif, nou somey kaze gramatin, nou dir nou pran enn desizion, non. Li demann enn planifikasion, li demann boukou kiksoz deryer. Parski petet le gouvernman pa trouv li, me nou, sa kan ti apel de soufrans, se pou sa mo pez le mo bien, de soufrans. Kot dimoun plore ar ou lor telefonn. Ena dimoun osi, mo pran enn exanp, li dir nou, nou carers, nou osi nou dan sitiasion la, nou kone. Seki nou pe dir le gouvernman, nou dir li pran enn tipe konsiderasion, et alekout sa pep la. Se pou sa ki nou dir dan enn premie tan, nou pa pe reklam okenn demision. Nou pe dir zot rektifie seki pa bon. Me, alaswit de nou konferans de pres, alaswit de nou manifestasion di 21, me si le gouvernman kontign fer lasourd zorey, be nou pa pou ena dot swa ki pou mintnan sorti pa reklam la demision di gouvernman. Parski nou anvi fer lesoz bien, nou anvi fer lesoz dan enn fason diplomatik, parski nou krwar dan lakominikasion, nou krwar dan konsertasion e nou krwar dan le dialog. Me si nou, nou pe anvi enn dialog, e si laport la res ferme, si bann la zwe larogans, be nou pa pou ena dot swa, parski nou, nou ouver enn lign de kominikasion. Si zot, zot fer larogans, zot fer tou, se zot ki pous nou al dan lot dimansion la. Nou, nou pe demann zis ki le gouvernman retourn lor sa desizion la. Sa, seki nou pe demande. E nou pa la pou dir, pran ou bidze, al ou lakaz. Nou la pou dir zot enn sel zafer. Lorganizasion Platform Pa Tous Nou Pansion 60 an inn gagn permi e lezot organizasion pa'nn gagn permi. Nou ti kapav bien fer li dan Porlwi, parski sa zour la, ena fet de lamizik e nou les bann la fer pou zot e nou desid pou fer pou nou dan Rose Hill. Se tou. Mersi boukou. Ale, mersi boukou. Mersi de vot prezans. Mo ti kontan ki zot tou vini merkredi 11 er. Mersi boukou de vot prezans. E pou ena enn platform bien elarzi.